Hey guys, do you know the difference between these three words? There. How do you pronounce them? كم يجيكم pronounce تقبلون إذا wordات. سلستين تمساسات لمتي زلون. Therein زد مزا. جن عبنا يترجم في اللي كالون. سلازم نايلو مع فيديو ما أسكم كملن كرينا. So as you see, there, and this one is also there, and this one is there. Celestian, therein زد مزا. Okay. Then they have a big difference. بفلاي دما أبتحف مالي. Now we will explain them one by one. Okay. Let's go. So there, the first one. What's the use of there? There in times, Nivel. It's a possession, okay? There is a possession. It's used for possession and possession ማለት ከአንታይ ማለት እዩ ዋንነት ማለት እዩ ዋንነት ንምግላጽ ኢና there ንጥቀመላ okay? ንኣብነት I understand their argument እቲ ናቶም ክትዕ ይርድኦ ብላ ኣለኹ ስለዚ there ናቶም ንምባል ጥቀመላ ኣለኹ ስለዚ possession ንምግላጽ ጥቀመላ ኣለኹ another example their home ክብል ይኽእል እየ their home እቲ ናቶም ገዛ ማለት እዩ their phone ሞባይሎም ገለ ክብል ይኽእል እየ ስለዚ there ንምንታይ ንጥቀመላ እንተኢልኩምኒ possession ከም በዓል my ናተይ ምሽ ንብልና his ናቱ her ናታ and our ናትና possession ንምርኣይ ወይ ዋንነት ንምርኣይ ከም ንጥቀመሎም there ከዓ እዛ ትሪእዋ ዘለኹም ማለት እዩ possession ንምግላጽ ንጥቀመላ okay guys so this is the first one እታ ካልእቲ there ከምንታይ ንጥቀመላ ምስ ንብል there this one is used to express place or to describe a place ይነብር I mean ኣነ ኣብቲ ይነብር ክብል ተደልየ I live there ይብል ማለት ኣነ ኣብቲ ይነብር እዛ there ትብል ዘላ ንምንታይ ንጥቀመላ ቦታ ንምግላጽ እያ okay that's the difference the first one was this one there እዚኣ ዋንነት ምግላጽ ኢለኩም and this one to express place እዚኣ ከዓ ቦታ ንምግላጽ ማለት እዩ ስለዚ ብምንታይ ክዝክርዋ ትኽእሉ እንተኢልኩም ንኣብነት there ክንጽሕፍ ከለና ኣብ ውሽጣ here ኣላ here ማለት ከዓኒ here ማለት ከዓ እንታይ ማለት እዩ ኣብዚ ማለት እዩ ስለዚ there ከዓ ኣብቲ ብኸምኡ ክዝክርዋ ትኽእሉ እዮም ምናልባት ከተደናግረኩም እንተኽኢላ ማለት እዩ okay so there ንቦታ ኢና ንጥቀመላ again there as you see this one there ስለዚ there ከምንታይ ኢና ንጥቀመላ እንተኢልኩምኒ it's just short form of they are ናብ there ከነሕፅሮ ንኽእል ኢና ንዛረብ ከለና ስለዚ መብዛሕትኡ ግዜ ከማኒ there ኢና ንጥቀም ምክንያቱ ኣሕፅሮተ ቃል ኣገዳሲ ሙሉእ ቃል ኣይነድምፆልና ኩሉ ግዜ ስለዚ there ንጥቀም ወይ ከዓ ኣሕፅሮተ ቃል ንጥቀም ስለዚ there ማለት እዛ ሳልሰይቲ ማለት እዩ ናይ they are short form ወይ ከዓ ናይ ኣሕፅሮተ ቃል እያ ማለት እዩ okay ንኣብነት where are the rabbits እተን መናቲለ ኣብያ ኣለዋ እንተኢለ there near the tree ንሳተን ኣብ ጥቃ ገረብ ኣለዋ ይብላ ኣለኹ ስለዚ እንታይ ይገልጽ ኣለኹ there they are ይብላ ኣለኹ ብሓፂሩ ማለት ስለዚ they are ንሳተን ይብላ ኣለኹ okay ስለዚ there ማለት ከዓ short form of they are እዩ ማለት እዩ ስለዚ I think you have understand the difference between these three the first one I said this one there it's used for possession ንምንታይ ንዋንነት ንምግላጽ ኢና ንጥቀመላ እዛ ቀዳሚቲ ከም ዝበልኩም እዛ ካልእቲ there ከዓ ቦታ ንምግላጽ I live there ኣነ ኣብቲ ነብር he came from there ንሱ ካብቲ መፅዩ ንምባል ሕጂ there ይጥቀም ማለት እዩ ቦታ ንምግላጽ እዛ ሳልሰይቲ ከዓ there እዚኣ ከዓ ንምንታይ ኢና ንጥቀመላ ናይ they are short form እያ ንሳቶም ንምባል እዩ ንሳቶም ንምባል ንጥቀመላ ንሳቶም ንምባል ንጥቀመላ okay I think you have understand this one okay now let's see some questions regarding to this topic okay ንዚ ዝምልከት ገለ ሕቶታት ንርአ I hope you can answer them now the first question is I live dash by the shop ትብላላ ኣነ ኣብቲ ጥቃ ድኳን ይነብር ክብል ደልየ ዘለኹ ስለዚ እንታይ ክብል ማለት እዩ there ይኽጥቀም there because they pronounce the same when I'm speaking I use there is ክስታይ ክገብር ከለኹ ክዛረብ ከለኹ ግን ብፅሑፍ ኣየንቲ እየ ዝጥቀም ዘለኹ ኣይፈለጥኩን ዘለኹ ስለዚ there እዚኣ ደ ክጥቀም ወይስ እዚኣ እየ ዝጥቀም ኣየንቲ እየ ዝጥቀም ከም ዝበልኩም እዚኣ ንቦታ ይጥቀመላ ኢለኩም እዚኣ ከዓ ንዋንነት እዚኣ ከዓ ንሳቶም ንምባል ማለት እዩ ስለዚ ኣየንቲ ይመስለኩም there ምክንያቱ ቦታ ንምግላጽ ሓሲብያ ዘለኹ I live there by the shop ኣብቲ ጥቃ ድኳን በቲ ድኳን ይነብር ንምባል እዩ okay ስለዚ there ኣብቲ ንምባል I live by there ወይ ከዓ I live there by the shop ይብል ስለዚ there ክትከውን ኣለዋ እዚኣ okay ንቦታ ንምግላጽ ስለ ዝኾነት okay ካልእቲ ሕቶ now I think dash wrong there
ስለዚህ INT ዝጥቀም እዚኣ ድያ there ወይስ there INT ዝጥቀም ሕጂ I think there INT ዝጥቀም ሕጂ እንታይ ክብል ደልየ ይመስለኩም ንሳቶም ተጋግዮም ኣሎ ከም ዝመስለኒ ንሳቶም ተጋግዮም ኣሎ ስለዚ ንሳቶም ንምባል INT ዝጥቀም ንሳቶም ንምባል ኣብ እንግሊሽ እንታይ ኢና ንብል they are ኢና ምሽ ንብል ሕጂ ካብዚን ሰለስቲአን ከዓ they are INT ኣትውክል ተልኩምኒ እዚኣ there this one with apostrophe ማለት እዛ ንሳቶም ትብል ትገልጽ ማለት እዩ I think they're wrong ንሳቶም ጌግኛታት እዮም ከም ዝመስለኒ ንሳቶም ጌግኛታት እዮም ንብል ኣለሁ ስለዚ they are ንሳቶም ንምባል ማለት እዩ ኦኬ 3 I like dash garden እቲ ሕርሻ ፈትዮ ወይ ከዓ እቲ ናቶም ሕርሻ ፈትዮ እንድያ ንምባል ተሓሲባ ዘላ I like dash garden ስለዚ there ይኽጥቀም of course ግን INT there እዚኣ ድያ ወይስ እዚኣ INT መስለኩም እዘን ሕቶታት ኩለን ክትምልስዎን ተኽኢልኩም ብፅቡቅ ተረዲእኩም ኣለኹም ማለት እዩ ኦኬ so I like dash garden there ናቶም ንምባል INT ዝጥቀም ሕጂ you see possession ንምጥቃም እዛ ዝበልኩም ኢና ንጥቀም እዚኣ ማለት እዩ possession ወይ ከዓ ዋንነት ንምግላጽ ስለዚ እቲ ናቶም ጋርደን ፈትዮ እቲ ናቶም ሕርሻ ፈትዮ ንምባል ስለዚ I like their garden there እቲ ናቶም ንምባል ማለት እዩ ዋንነት ንምግላጽ you see that's the difference number 4 he thinks dash is gold in this river he thinks dash is gold in this river ስለዚ INT ይጥቀም ንሱ ለሐስብ ንሱ ብትሩባ ወርቅ ከም ዘሎ ይሐስብ ብላለሁ so which one am I using there እዚኣ ድያ ወይስ እዚኣ INT ትመስለኩም okay now he thinks there this one okay እዚኣ ዝጥቀም ዛ ካልእቲ there ንቦታ ንምግላጽ there ኢልና ኢና ምሽዶ ንቦታ ንምግላጽ there ኢልና ነርና ስለዚ ታ ቦታ ትገልጸልና እዚኣ there is ስለዚ there ኣብዚኣ ይጥቀም ማለት እዩ he thinks there is gold in this river okay that's it now number 5 let's go number 5 the boys have sold dash bikes እቶም ቆልዑት ወይ ቶም ኣወዳት ተናቶም ሳይክላት ሸይጦም መን ብስክሌታታት ሸይጦም መን ንምባል ሕጂ ዋንነት ንምግላጽ ኢና ደሊና ስለዚ ናቶም their bike ኢና ክንብል ደሊና ዘለና ስለዚ ዋንነት ትገልጸልና INT ኢና ኢልና ነርና there INT ዋንነት ትገልጸልና ሕጂ እስኪ this one see their bikes okay that's the answer number 6 I think so yeah number 6 in my eyes dash all heroes okay now in my eyes ab ዓይነይ ኩሎም ጅግናታት እዮም ንምባል okay which one am I using INT ዝጥቀም ዘሎ of course ኩሎም ንምባል ወይ ንሳቶም ንምባል እንታይ ዝጥቀም ትፈልጥዋ ኮን ተስፋ ገብር there ዲና ንጥቀም ወይስ there INT ና ንጥቀም you see in my eyes they're all heroes እጂ ኩል ንሳቶም ክብል እንደደለ ሕጂ ኩል ንሳቶም ንምባል ከዓ እዚኣ ኢና ንጥቀም there ኢና ንጥቀም right ስለዚ there ማለት ከዓ they are ማለት እዩ ስለዚ I can say there which is they are all heroes ይብላለሁ ማለት እዩ okay you see I think you have understand the difference between these three ተረዲኩም ኮን ተስፋ ገብር guys if you don't understand let me just revise it one by one okay now the first one I said the first one we use that for possession this one we use for possession እዚያን ዋንነት ንጥቀመላ ኢለኩም ዋንነት ከመይ ይመስለኩም their home እትናቶም ገዛ ክብል ይኽእል ማለት እዩ okay እዛ ካልእቲ ንምንታይ ንጥቀመላ there to indicate place ቦታ ንምግላጽ ታሓንቲ ንዋንነት እዚኣ ቦታ ንምግላጽ ስለዚ ንኣብነት እንታይ ክብል there I live there I said I live there ኣነ ኣብቲ ነብር ይብላለሁ ኣነ ኣብቲ ነብር እንተኢለ I live there ኢለ ክገልጽ ይኽእል ማለት ስለዚ እዚኣ there ከዓ ንቦታ ንምግላጽ እታ ሳልሰይቲ there ሳልሰይቲ ከዓ there okay ስለዚ there ክንምንታይ ንጥቀመላ እንተኢልኩም እዚኣ the short form of they are ክንብል ተደልና there ንጥቀም ብሓፂሩ ምክንያቱ እዞም እንግሊሽ ዝፈልጡ ሰባት they are ኣይብሉን እዮም ምክንያቱ ነዋሓ there ኢሎም እዮም ዝዛረቡ ንኣብነት going to ትፈልጥዋ እንትኾንኩ going to ኢሉ ዝዛረብ ሰብ የለን ጎነን
gonna ኢሎም እዮም ዝዛረቡ gonna to I'm gonna to ገለ እዮም ዝብሉ you see ስለዚ ከምኡ ኸዓ there እዚኣ ናይ እዚኣ ሕፁረ ተቓልያ ኦኬ ስለዚ they are my brothers ንሳቶም ንምባል ኢና ንጥቀመላ there ማለት ንሳቶም ማለት እዩ ኦኬ ስለዚ ንኣብነት there are my brothers ንሳቶም my brothers እዮም ወይ ኣሕዋተዮም ይብል ኣለዎ ኦኬ so that's the difference between these three things. I hope you guys understand everything about the thing I was saying. ተረዲእኩም ንክትኮኑ ተስፋ ገብር if you understand please make sure to subscribe okay subscribe to our channel and like it then you can share as well if you want ንኻልኦት ሰባት ክሕግዝ ይኽእል ኢልኩም ተሓሲብኩም ሼር ክኣግበሩ okay let's grow together thanks so much have a nice day